បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នាម្ដងទៀតសម្រាប់ការវិភាគទីផ្សារជួញដូររូបិយប័ណ្ណបរទេសប្រចាំសប្តាហ៍ក្នុងសប្តាហ៍នេះខ្ញុំនឹងលើកយកផ្ញើមួយចំនួនមកវិភាគប៉ុន្តែមុននឹងវិភាគខ្ញុំសូមលើកយកផ្ញើមួយចំនួនដែលកើតឡើងកាលពីសប្តាហ៍មុនមកសិនផ្ញើទី1គឺផោនអូស្ត្រាលីផោនអូស្ត្រាលីបង្កើតជារៀង bearish side pair មួយក្នុងរយៈពេល4ម៉ោងបន្ទាប់មកបង្កើតជារៀង long pin bar មួយដែលយើងអាចធ្វើការ sell មកបានគោលដៅដែលវាធ្លាក់មកគឺរកប្រវៀស neckline របស់វាទី2គឺផោនអូស្ត្រាលីដដែលបន្ទាប់វាបង្កើតជារៀង bearish side pair ហើយគឺវាចុះមករកប្រវៀស neckline វាបង្កើតជារៀងមួយគឺ bullish candle ដែលយើងអាចធ្វើការ buy បានគោលដៅគឺលើសប្រវៀស high ទៅទៀតហើយបន្ទាប់គឺផោន New Zealand កាលពីសប្តាហ៍មុនរយៈពេល1ម៉ោងក៏វាបង្កើតជារៀង bullish candle ដែរបន្ទាប់ពីវាឡើងទៅខ្លាំងវា retrace មករកប្រវៀស structure វាបង្កើតជារៀងដូចជាមួយដែលយើងអាចធ្វើការ buy បានក្នុង group signal របស់យើងយើងមាន5មួយចំនួនដែរដែលយើងអាច hit ដល់ទៅ TP2 យើងមាន TP1 រហូតដល់ TP2 អញ្ចឹងគឺផោនអូស្ត្រាលីគឺខ្ញុំ recommend ឲ្យ buy នៅតម្លៃនេះ stop loss take profit ទី1ទី2ជាក់ស្ដែងគឺវាឡើងទៅប៉ះ take profit ទី2សម្រាប់អូស្ត្រាលីគឺខ្ញុំឲ្យ sell នៅតម្លៃនេះ stop loss ខាងលើ take profit ទី1ទី2វាឡើងទៅលើប៉ុន្តែវាអត់ទាន់ប៉ះ stop loss យើងទេវាចុះមកវិញគឺមកដល់ TP2 Euro New Zealand buy stop loss នៅខាងក្រោម take profit ទី2ដល់ខាងលើនេះគឺវាទៅប៉ះ take profit ទី2អូខេអញ្ចឹងយើងចូលដល់ការវិភាគទីផ្សារដំបូងគឺទីផ្សារមាសសម្រាប់ទីផ្សារមាសបើយើងមើលដូចខ្ញុំវិភាគវីដេអូពីមុនអញ្ចឹងគឺវានៅក្នុង falling wedge ដែលនេះគឺជើងទី1ទី2ទី3ទី4ទី5អញ្ចឹងវាបង្កើតជា correction នៅកន្លែងនេះមួយទៅមកឡើងទៅលើខ្លាំងចុះមក retracement រក previous structure វានៅទីនេះបាទហើយយើងអាចបាយនៅកន្លែងនេះដោយសារតែវាត្រេះហើយវាមានរៀង reversal នៅកន្លែងនេះបើយើង check មើលក្នុងរយៈពេលខ្លីយើងនឹងឃើញរៀងទូចទូចដែលអាចធ្វើការបាយបានបន្ទាប់មកវាឡើងជាលក្ខណៈ correction អញ្ចឹងពេលនេះគឺវាមកប៉ះនៅកន្លែង previous structure ដែលយើងអាចធ្វើការមើលក្នុងមួយថ្ងៃឬក៏4ម៉ោងយើងឃើញតែវីដេអូមុនមុនដែលខ្ញុំបញ្ជាក់អញ្ចឹងយើងមើលទៅរយៈពេលខ្លីសម្រាប់រយៈពេល4ម៉ោង4ម៉ោងសម្រាប់មាសគឺបន្ទាប់ពីវាឡើងទៅជា impulse ខ្លាំងមួយវាបង្កើតជា correction មួយគឺ ABC ហើយបង្កើតជារៀង ABCD ទៀតអញ្ចឹងក្នុង correction ABC នេះគឺមុនវាឡើងវាអត់ឡើងទៅខ្លាំងអញ្ចឹងទេគឺវាឡើងជាលក្ខណៈ correction បាទហើយបានវាឡើងអញ្ចឹងទំនោរនៅពេលនេះដែលវាបង្កើតគឺបង្កើតជារៀងមួយគឺ bullish candle នៅប្រវៀស neckline ប្រហែលនឹងឡានអញ្ចឹងយើងអាចមើលក្នុងគូដៃកន្លែងនេះថាវាមាន bullish reversal មួយដែលយើងអាចធ្វើការ buy បានគឺយើងអាច buy អញ្ចឹងគូដៃបន្ទាប់គឺនៅពេលវា high នេះឬក៏ទៅដល់ trend line channel trend line បាទ channel trend line ឃើញបាទ euro dollar សម្រាប់ euro dollarសម្រាប់ប្រចាំខែគឺវានៅក្នុង falling wedge មួយបាទ falling wedge មួយអញ្ចឹងទំនោរដែលវាអាចទៅប៉ះរកគឺកន្លែង retracement 0.18 ឬក៏ zone កន្លែង resistance នេះអញ្ចឹងអ្វីដែលយើង check មើលគឺប្រសិនខ្ញុំ recommend ឲ្យកន្លែងនេះគឺតាក់ទងនឹងការ reversal គឺវាអាចនឹង reversal កន្លែងនេះទំនោររបស់វាគឺរក structure នៃកន្លែងនេះកន្លែងនេះចឹងអ្វីដែលសំខាន់គឺនៅពេលនេះវាអត់តន់ទៅប៉ះទេចឹងយើងមើលរយៈពេលខ្លីថាតើវាអាចនឹងឡើងទៅដល់ពេលណាដែលយើងអាចធ្វើការ sell ពីកន្លែង resistance នេះបាននេះសម្រាប់ monthly ចឹងយើងមើលនៅក្នុង lower time frame របស់វាសម្រាប់រយៈពេល4ម៉ោងបាទសម្រាប់រយៈពេល4ម៉ោងយើងមើលវាប៉ះ neckline នេះ structure នេះ1 2 3នេះចឹងគឺបង្កើតមួយទៀតវាជាបង្កើតជា correction ABC បាទ ABC នៅ previous structure នេះហើយបើសិនយើងមើលគឺវាប៉ះ retracement 0.18 នៃកន្លែងនេះបាទអញ្ចឹងវា trace មកគឺរក 0.18
chẳng vậy thì dân chạm mới được lại này bắt đầu vì vì mình reversal cứ dân ai thằng ngà bà bán đã cố đáy cứ vì hai rồi có ai break vì hai từ tiệt bà từ đó vì hai cái này này sau đó chat bắt đầu cứ Osali đó là sau đó Osali đó là giải về buồn máu cứ vì muốn con ông correction mới nhưng chưa correction A B C bà chẳng ở vậy đã sầm khán cứ dừng mơ là lại C nè để sao ta C nè vì miền bờ biển structure miền chi rising wave weekly rising wave hay chi zone robot falling wave chi support robot falling wave tiệt chẳng zone cái này cứ strong zone để dừng ai phải cả bài bà chẳng nó bờ đã bị mù chi là cái này correction A B C cứ cái này mình reversal dừng ai phải cả bài bạn bất thân là không cầm lòng bên này cứ vì ai nâng bà ca chia stress mà nuôi hay bạn vì ai dô cầm lắng cứ màu mà xa tiền bà hay bạn vì lắng cơ lời xâm rạp chát bà tốt cứ đô la dên xâm rạp đô la dên đuôi khả nha nâng ô xa lý đáy nhì chìa im phúl correction A B C bất thân là không correction A, B ní, cứ bị bắt cá chế phai vèo mỗi pí, bấy, buôn, bạm tổng hợp với chỗ mà khổ chẳng với tình bắt cá nâng lại nè cứ vì ảnh nâng bắt cá chế mỗi A, B, C bạ chẳng nâng nâng số nâng lại nè chẳng vì ảnh nâng reversal lãng tử lửa chẳng với tầm khán cứ last leg ní ảnh nâng sma nâng previous low rồi gọi ảnh break tích tuốt hay vì ảnh nâng lãng tử lửa chúng chúng hầu mà reversal nó cả bài này cái này nè. Sơm rạp chat bắt đầu cứ pound New Zealand. Sơm rạp pound New Zealand cứ vì nó không channel trend line mũi, channel trend line mũi, pi, mũi, pi. Chúng vì là anh pi bullish, gạt lì mũi với tới complete chỉ riêng bearish gạt lì mũi nó không previous. Resistance trend line nâng previous structure nâng lại này chứng vì bác cả dương ảnh mới không dạp bơ mà mau rồi gồm nâng khơi reversal nâng lại nâng dương ảnh thật cả sell mà bạn cô đáy cứ previous low rưu có này cái line support trend line chứng xâm khán mơ reversal dương ảnh thật cả sell bạn xâm rạp phép bắt tốt cứ Canada Swiss xâm rạp Canada Swiss vì bà kè chỉ riêng mỗi cư bully bad nơi bởi vì nạc lại này tập mất phải là anh ta lỡ và chẳng việc trái mặt khổ mà rộng bởi vì nạc lại này chẳng vậy đã xâm khăn cái dương mơ nạc lại những thả ta miền reversal lót và miền reversal dương ai thật cả bài bạn xâm rạp bộ miền bằng thám dương ai check mà khăn website của dương bán cứ freshhunter.co chẳng cái dương miền churn nạc nông nắng tìm mỗi cứ tạo tồn năng trading community của dương chứ miền chỉ trading room mỗi đại dương xe và cứ 35 đô la không một khái dương miền tradable watchlist room cứ nhầm ao chia best trading setup đại miền confirm price hay technical room technical cứ nhầm ao chart tầng oh và tại chart nó cứ chỉ bảo vệ long term view đại dương ai mở không dạp bởi dù bán và tại vì ở toàn miền chỉ confirm price này trading discussion dương ai nói chung cho mỗi cộng dưỡng càng nghĩa phụ dưỡng rồi có chìa mũi nhóm tốt tại tổng là cả trading feedback ấy mà chìm nguồn có nông cả analyze được có nông idea chat xem xem mũi tiết room mũi tiết cứ room thị 4 cứ signal setup dương miền chìa signal đà miền đầm lại chộp xa đầm lại chết nhưng đầm lại stop loss đầm lại take a fit chẳng đầm bày dương cho room nông room tặng 4 ý cứ subscribe 35 đô la trong một khái để click tới lơ link nấng rồi có get access còn để dùng click tới lơ get access nấng tới vì nấng chỗ được cán website mới để dùng ở dùng sign up bắt đầu bây giờ sign up cứ dùng nấng chỗ trong free room mới free room dùng ai discuss nấng nấng bán bắt đầu admin chỉ trading discussion tradable watchlist cứ dùng ở toàn biến thế cứ nơi lock lại nhưng chẳng là bay unlock cần dùng chỗ tới lơ room nào mùi của bạn và tổng mà dùng một bình cà tới cứ dùng ai cho unlock tầng buôn room này chân unlock tầng mùi tới cứ miền tầng ngọt và
ប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកនៅខ្មែរអាចតំណតំណងមកខ្ញុំផ្ទាល់បានជា private direct message នៅតាមនេះឬក៏តាមលេខទូរស័ព្ទខ្ញុំដែលខ្ញុំឲ្យនៅខាងមុខហ្នឹងព្រោះនៅខ្មែរគឺយើងអាចមានសេវាផ្សេងក្រៅពីបំពេញកាតអាចមានតាម Wing ឬក៏អាចតាម ABA Transfer មួយទៀតតទៅនឹងការបរៀនគឺយើងមានវគ្គ advanced course មួយដែល advanced course ហ្នឹងគឺយើងសិក្សាមកពីគ្រូច្រើននៅខាងក្រៅជាមួយនឹងបទពិសោធន៍យើងជាច្រើនឆ្នាំទៀតអញ្ចឹងក្នុងហ្នឹងវាមានតាម step មួយមួយទាំងអស់នេះហើយការចុះឈ្មោះគឺយើងមានសេវា500ដុល្លារនិង999សម្រាប់500ដុល្លារគឺខ្ញុំបរៀនខ្ញុំឲ្យ student group ប៉ុន្តែតកតងទៅនឹង group នេះគឺខ្ញុំអត់ free ទេ no free ប៉ុន្តែបើ999គឺខ្ញុំឲ្យទាំងអស់និយាយរួមតកតងនឹង group ផ្សេងៗគឺ free ទាំងអស់មិនថាតែ group នឹងទេគឺ group ផ្សេងៗគឺឲ្យតែមានគឺខ្ញុំ free បានន័យថា999គឺនៅជាមួយខ្ញុំរហូត lifetime នៅក្នុង website របស់យើងដូចនេះយើងចុចកន្លែង video ទៅគឺឃើញហ្នឹងមាន weekly forex forecast គឺខ្ញុំនឹង upload រៀងរាល់សប្តាហ៍ការវិភាគហាងឆេងប្រចាំសប្តាហ៍ហ្នឹងនេះគឺ performance របស់យើងយើងអាចមើលក្នុង performance ហ្នឹងមានពាក្យ more នៅខាងក្រោមអញ្ចឹងចុច more ទៅឃើញហ្នឹងហើយមួយទៀតនៅក្នុង website យើងមាន today technical ដែរគឺខ្ញុំ upload មួយសប្តាហ៍មាន2 3ទៅ5 chart ដែររៀងរាល់សប្តាហ៍មានឆាតថ្មីថ្មីល្អល្អមួយទៀតកុំភ្លេច subscribe ទៅលើ YouTube channel របស់ខ្ញុំគឺ youtube.canfh คลิก complete คลิกទៅលើ subscribe ដើម្បីបានវីដេអូថ្មីថ្មីប្រចាំសប្តាហ៍មួយទៀតកុំភ្លេច follow ទៅលើ Instagram Instagram forexhunter.co ហ្នឹងតែគឺយើង follow ទៅយើងនឹងឃើញព័ត៌មានឬក៏ឆាតអីផ្សេងផ្សេងដែលខ្ញុំ upload ចូលក្នុងហ្នឹងបាទអរគុណសម្រាប់ការតាមដានក្នុងសប្តាហ៍នេះជួបគ្នាសប្តាហ៍ក្រោយសូមអរគុណ